Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Oyun, bu tılsımlı bir alemdir ve oyun areketleri ile oyuncı kendi duyğularını, fikirlerini, baqışını ifade ete bile. Bugün biz oyun aqqında laqırdı etecekmiz. Oyun sırlarını bizge bugün subetdeşimiz, Qırım ansambliniñ oyun solisti, Qırımda nam qazanğan artist, oyuncı Mayye hanım Anafiyeva açacaq. Maya hanım, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Maya hanım, endi bilemiz, siz belli oyuncısıñız. Asılında, ikâye etiñiz, bu sizde oyun nasıl başlandı, oyunğa sevgi Balalığıñızda aveslik peyda oldımı? Menim içün oyun, bu menim yüregim, yolum, taqdirim. Er bir insan öz işin yürekten yapsa, o insan bahtlı özüni duya. Balalıqtan men oynayım. Bir vaqıt olmadı, men Aytmadım. Uf, qaçan repetitsiya bitecek? Öyle olmay. Men tırışam, işleyim, şimdi işleyim, pek çoq işleyim. Balalığıñızda özüñiz istediñizmi oynamağa? Yoq. Men Özbekistandan köçken soñ biz Qarasuvbazarğa köçtimiz. Men yazıldım Yeşil ada ansamblge. Anda bizim horeografımız Rustem ağa Oldı. O, halq, qırımtatar halq oyunların bizge körsetti. Men pek begendim ve tırıştım, çoq çalıştım. Mına, şimdi mına bile horeograf oldım, oyuncı oldım. Bu ocañızdan, ocañıznı nasıl hatırlaysıñız ve onıñ sizge eñ esas ögretken şey, ne aldıñız o birinci ocañızdan? Terbiye. Pek çoq terbiye, halq oyunların, halq yırların sevmege o bizge añlatar edi. Bu, bu siz bizim kelecegimiz, siz ögretecesiz, tırışıñız, ögreniz. Mına bile. Oynağanda içiñizde neler is etesiñiz? Közüñiz ögünde neler canlana? Er vaqıt sanada olğanda men pek icanlanam. Yüregim, mına bile, bilesiz nasıl aytayım? Titrey. E, tak, bilmeyim. Men oynağanda yürekten, episi areketlerin yürekten körsetem. Bizim İnsan, adamlarğa obrazın körsetem, adamlar oturğan zalda problem olsa, artta olsun, men harakter, qırımtatar oyunı harakterini körsetem. Ve belki de bu obrazğa soñuna qadar o obrazğa kiresiñiz ve seyirciniñ ögünde endi belki de Mayye hanım degil, bu obraz çıqa. Obraz, obraz çıqa. Bazı insanlar oyun ile meşğul olsalar, oynasalar, hobbi kibi, bir aveslik kibi ola. Bu hobbi ve professional oyuncı olmaq, olarnıñ arasında nasıl farq bar? Yoq, oyun bu menim ömürim, bu menim yüregim yeri, o hobbi degil. Hobbi, bu adam oynağanda tek tek oynay. Professional tarafından bir, nasıl aytayım? Çünki o yıllar devamında büyük iş ve ğayret. Balaban iş, işlemek ve bu harakterni körsetmek, mına bile. Oyun insanğa nasıl tesir ete bile, onıñ iç dünyasını nasıl etip aça bile? Er bir işini pek qolay degil. İşin körsetkende. Özün aça oyunda, körsete, özün gratsiyasını körsete. Qızlar oynağanda, mına, mağa qızlar keleler, ögretiñiz oynamağa, men olarnı ögretem, olar açılalar, mına, bile, biraz Gratsioznıy olalar qızlar. Bilmeyim. Er kelgen oynamağa ögrene bile. Bazıda öyle olamı? Yoq, o maña kelişmey, men oynap olamam, mende. Olmay, yoq. Kelgen adam, men tırışam körsetmege, nasıl qollarını tutmağa, nasıl osankanı tutmağa. Qızlar tırışam Begensinler, mına. Siz oyuncısıñız ve iç iç tüşündiñizmi, ne içün bizim oyunlarımıznıñ aynı böyle el areketleri? Kösteriñiz, bizim areketler nasıl? Mına baqıñız, areketler, mına parmaçıqlar, qolnı kötergende, mına baqıñız, toplaymız, bir, eki, üç, mına baqıñız, parmaçıqlar dalğa kibi. İşletemiz. Dalğa kibi töpege, aşağa. Parmaçıqlar toplandı. Mına baqıñız, toplana. Mına bile, toplanıp, yumruq. Mına toplaymız parmaçıq, bir-birinen toplap, mına, mına bile açıla parmaçıqlar. Ve el, qol yuqarığa köterilse, ne seviyege qadar köterilmek kerek? Mına, Men köterem, ekinci. Omuznen bir olmaq kerek. E, omuznen bir. Mına böyle. Parmaçıqlar bir-birinen toplana. Mına böyle toplana ve açıla. Oyuncılar añlatalarmı, ne içün bizde aynı böyle areketler? E, añlatalar. Bizim milliy oyun. Men añlatam, e. Bizim oyun, oyunımız pek dülber, pek gratsioznoy, pek, mına, plastika tarafından Qızlar oynağanda körseteler bizim dülber, dülber oyunlarnı, em plastika, plastika açıla, qollar dalğı açıldı, mına baqıñız, mına qızlar gratsiyanı körseteler, temperament bar, no qızlar, nasıl aytayım, gratsioznıy ola qız, qırımtatar oyunlarını oynağanda. Siz özüñiz de oyun areketlerini tüşünip çıqarasıñız. Mına sizde bu protsess, bu iş nasıl ola? Başta ne, siz muzıkanı eşitesiñiz, soñ? Bilesiz, bir oyun qoymağa pek ağır. Mına baqıñız, muzıkanı diñlemek kerek, tüşünmek kerek, soñ areketlerin, soñ barı Qıyafetiñ kerek. Episini toplap, nable soñ bir oyun qoymağa kerek. Episini biraz. Bir arağa ketirmek. E, bir, e. Amma siz muzıkanı eşitkende birdenmi bilesiz, bu obraz nasıl obraz olacaq? Ne kirsetmek kerek? Bu areketler nasıl olmaq kerek? Men, yoq, men muzıkanı diñleyim, soñ başımda bir İkâye toplana ve soñ bu ikâyeden men areketlerini toplap, bir areket toplap, soñ postanovka yapam. İkâye dediñiz, sanki seyircige bir şeyler ikâye etmek isteysiz, aytıp bermek isteysiñiz. E. Ansambliñizde bu repetitsiyalar nasıl olıp keçe? Misal, siz bir kontsert programmasına azırlıq köresiñiz ve siziñ reberleriñiz, horeograf, bütün siziñ oyuncılar taqımı nasıl etip çalışa? Men özümi bahtlı adam sayam, ne içün desem, men böyle ciddiy adamlarnen işleyim. Serverğa Kakura bediy reberimiz, o programma yaza, muzıkanı toplay, soñ bizim baletmeysterimiz Nazire Emir qoya oyunların, soñ başlana repetitsiya. Mına böyle programma toplaymız ve sanağa körsetemiz. Kene de bunı sizge repetitsiya devamında nasıl aytalar, nasıl ögreteler, sizden körmek istegenlerini nasıl añlatalar? Bizde baletmeyster qoya oyun Nazire Emir, biz işleymiz, oyun taqım işley, soñ obşiy repetitsiya ola, toplaymız ve İş nable kete. Aslında oyuncılarnıñ künü nasıl başlana, Mayye hanım? Menim künüm sabadan, men, sevimli menim eki dane oğlum bar, Enver, Server. Men sabadan oların mektepke azırlıq tutam, soñ. qaç yıl Ansambl Qırımda işleyim ve Ansambl Qırımda başlay sabadan repetitsiya klassika, kelgende ansamblge bizde sabadan klassika başlana. Soñ programma, nasıl kontsert qoyalar, biz bu kontsertniñ programmasını repetitsiya yapamız. Siz balaçıqlarğa da oyun ögretesiñiz. İkâye etiñiz, endi qaç yıldan berli ve kene de balalarnen bu iş nasıl alıp barıla? Men on beş yıl Yıldızlar ansamblinen çalışam. Mağa Yıldızlar ansamblge bala, qızlar, oğlanlar keleler. Qaç yaşından başlap balaçıqlar kele? Dört yıl, dört Yaşından. Yaşından balalar bizge Yıldızlar ansamblğa qatnamağa başlay. Ya misal, on altı, on yedi, on sekiz yaşında bir qız olsa ve oynamağa ögrenmek istese, serbest kele bilemi? E, e, keleler, pek çoq keleler. Ögretemiz, inşallah. Bu dersler nasıl alıp barıla, siz neler añlatasıñız? Men qırımtatar Oyun qoyğanda men korpusın qoyam, körsetem, pozitsiyalar körsetem. Soñ halq yırlar, halq oyunların añlatam, nasıl olar bilmek kerekler. Neçün desen, bizim balalarımız, bu bizim kelecegimiz, olar bizim halq oyunların Soñ körsetecekler özüñ balalarıñız, balalar, men aytam, özüñ balalarıñızğa körsetecez. Mına bilâñ. Ve asılında kene de, mına siz bir qaç kere obraz, obraz dep ayttıñız bu programmamız devamında, kene de balaçıqlar bu obrazlarnı añlamaq içün, bu oyun ne içün böyle, bu areketler ne içün böyle, kene de bilmek kerekler, nege esaslana, nasıl adetlerge esaslana bu oyun. Men episini añlatam, körsetem. Balaçıqlarğa. Ve soñra pek çoq mına qızlar, olar professional tarafqa keçtiler, işleyler. Mına eki dane menim talebelerim Qırım ansamblde iştirak eteler professional tarafından. Bitirdi, oquylar ve ansamblde işleyler. Aha, demek endi siz de bir talebeler nesilini azırlap, olarnen birlikte endi çalışasıñız. E. Yaşlarğa professional oyuncı olmaq içün siz, siziñ tecribeñiz büyük, bilgiñiz büyük, nasıl tevsiyeler bere bilirsiz? Pek çoq çalışmaq kerekler. Pek çoq qırımtatar türkülerin, qırımtatar muzıka tarafından diñlemek kerekler. Neçün desen, bu harakterin körsetken, körsetmek, Bu muzıkanı bilmek kerekler. Pek çoq qulağına oqumaq, diñlemek kerekler. Pek ağır iş, pek çoq çalışmaq, tırışmaq kerek. Tırışsañ, episi olur. İnsanlar belliler, biz oynaymız, episi yahşı. Bu pek ağır iş. Bu işni adamlarğa körsetmek içün pek çoq işlemek kerekmiz, tırışmaq kerekmiz, dülber olsun. Şahsen siz özüñiz içün bir oyun qoyğanda, bu oyun areketleri nasıl etip doğa? Yani balalarğa ögretmek içün degil de, siziñ içün, özüñiz içün. Çünki siziñ böyle bir avtorskiy oyunlar da bar. Bar, e, pek çoq bar. Men muzıkanı diñlegen soñ bir efsane özüme qoyam, mına bile başında efsane, soñ işleyim. Er bir areket, men er bir areketin işletem. Soñ bir qaç areketni toplap, mına bile postanovka ola. Kulminatsiya, razvitiye, soñ stsanağa çıqaramız. Eñ sevimli oyunıñız barmı? Tım-tım. Tım-tım oyunı pek sevem. Ne içün? Bilmeyim, bu oyunda quş kibi, mına bile parmaçıqlar Gratsiozno, bilmeyim, sevem. Öyle bir çoq fikirler aytalar ki, yani evel, belki de keçken asırda bu oyunnı erkekler de oynay ediler. E, oynay edi. Öyle, öyle şey bar edimi? Bar, bar edi. Şimdi vot klassik tarafından qadınlar oynaylar. Da oynamağa istegen bir oyun bar? Yani siz onı iç bir vaqıt oynamadıñız, amma istegeniñiz bir oyun. Bar. İnşallah, Alla yardımcı olsa, sürpriz. Ne yerde onı körmek mümkün olacaq? Sanada. Balaban sanada. İnşallah, men daa işletem. İnşallah, qısmet olsa, körerler. Qısmet olsa, Qırım ansambl, yañı programma olsa, ansamblde yañı oyun da olacaq. Qısmet olsa, keliñiz, baqarız. İnşallah. Maya hanım, elbette ki, bir güzel oyun doğmaq içün ve bu areketler kerçekten bir obraznı, bir harakterni köstermek içün insannı bir şey ilhamlandırmaq kerek, bir ilham olmaq kerek. Siziñ içün bu ilham nedir? Bilesiz, Tamila hanım, men sevem deñiz yanında oturmağa, deñizge baqmağa ve bir kompozitsiya tarafından oyun, ne bileyim, nasıl aytayım? Özü başına mı kele soñ fikirler? Öz başına kele. Pek sevem deñizge baqmaya ve sevem At üstünde gezmeye. Bu sekret. Pek sevem. At sevesiñiz, atnıñ üstünde. Neler is etesiñiz, nasıl duyğular bar bu vaqıtta, bu daqqalarda? At üstünde oturğanda men, vot, nasıl aytayım, men pek sevem at At üstünde gezmeye, neçün desen, men raskreproşçatsa yapam, tatarca nasıl aytmağa bilmeyim, bu. Kene de oyun aqqında tüşünesizmi, kene atnıñ üstünde olğanda? Yoq, yoq. Ne aqqında? Deñiz, deñiz oturğanda men oyun, a at üstünde yoq. At üstünde oturğanda men pek raatlanam ve Episi dülber, dülberlikni körem, bizim Qırım toprağımız dülber, bizim Qırımnıñ dülberimiz körem. At üstünde oturğanda men raatlanam. At üstünde oturğanda men bir şey tüşünmeyim, men raatlanam ve bu mağa İlham ilham bere. Yani bu ilham da soñ yañı oyunlarnı, yañı oyun areketlerini tüşünip çıqarmağa da yardım etedir, ebet. E. Maya hanım, nerde oqudıñız? Men Qırım Krımskoye uçilişe kulturı bitirgen soñ Qırım ansamblge işlemege keldim ve 22 yıl ansamblde iştirak etim. 22 yıldan berli endi çalışasıñız ansamblde. E, e. Maşallah. Şimdi ansambliñizge yaş oyuncılar kelemi? E, kele, pek çoq. Bizim yaşlar pek istidatlı. Oğlanlar, qızlar tırışalar oynamağa, yırlamağa. Bu pek yahşı. Pek çoq kele. Maya hanım, qırımtatar oyunınıñ esas böyle hususiyetleri, eñ esas areketler neden ibaret? Qız, qızlar Gratsiozno olmaq kerek. Episi areketler qızlar da olmaq kerek, nazik, pek nazik olmaq kerek. Oğlanlar da pek sert urtmaq kerek. O qollar oğlanlarda omuz töpege tutmaq kerek. Yani omuzdan yüksek ola bile. Yüksek olmaq kerek. O qızlarda tek omuz. Omuznen bir sırada. Bir sırada olmaq kerekler. Öyle aytalar ki, bu erkeklerniñ areketleri qartalğa, erkek ya da yigit qartalğa oşamaq kerek. Qartal olmaq kerek. Oynağanda. Sert, episi areketler sert olmaq kerek. Bazıda eşitemiz ki, mına, kelin, kiyev endi toyğa, öz toylarına azırlanğanda, böyle ocağa muracaat eteler. Yani bir-eki ders almaq, çünki soñ öz toyunda Dülber oynamaq içün. Siz nasıl ögretesiñiz? Şimdi pek yahşı, bizim yaşlarımız tırışalar halq oyunlarını oynamağa toyda. Nasıl ağrava açıla oyun, oyun toy açılğanda nasıl ağravalar, haytarma nasıl oynamaq, olar soraylar, körsetiñiz, men körsetem. Daa bilesiz, bizde pek çoq qızlar hına qoyalar, hına geceler yapalar, bu pek yahşı, tırışalar o adetini körsetmege. Çünki anda da oyun bar. E, bar. Men körsetem bu bizim qızlarımı qına, nasıl qına qoyalar, nasıl oyun oynaylar. Maya hanım, ayttıñız ki, endi balalığıñızdan oynaysıñız. Bala olğanda, ösmür çağıñızda siziñ içün böyle bir örnek kibi kim edi oyun saasında ve yalıñız qırımtatar oyun saasında degil, qırımtatar oyunında degil? Mına, qırımtatar oyunda men pek tırıştım Cemile hanum kibi oynamağa. O oynağanda men Episi areketlerin tırıştım yapmağa, nasıl o yapa, men de tırıştım, işledim, baqtım, nasıl o dülber oynay, tırıştım, nasıl Cemile hanım oynay, öyle oynamağa. Daa men sevem balet baqmağa, Maya Plesetskaya oynağanda, men pek çoq baletlerin baqam ve Pek begenem, nasıl bu Maya Plesetskaya oynay, oynağan edi, episi baletlerin baqıp. Çünki siziñ, siz oynağan oyunlarıñızda da böyle balet elementlerini, areketlerini körmek mümkün. Bar, bar. Men stilizatsiya yapam, biraz teleturna oyun mende bar. Men stilizatsiya yaptım, klassika ve halq qırımtatar oyunnen. Ne bileyim. Nasıl tevsiye berer ediñiz, misal, balaçıq, balaçıqnı bir oyun gruppasına alıp kelmek içün qaç yaşından başlamaq kerek? Oca olaraq nasıl tevsiye berer ediñiz? Sınşıq balalar episi, bilesiz, balalar dört yaşından ketireler. Sınşıq super balalar, pek razvitый balalar. Olar İstidatlılar, bir areketini körsetseñ, olar pek. Birden onı añlaylar, ögreneler. Ögreneler, tırışalar. Daa körsetiñiz, daa körsetiñiz. Er bir areketini işletemiz balaçıqnen. Olar ösep, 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 mına bile, professional olalar. Men pek sevem balalarnen işlemek, ne içün deseñ, men olarnı duyam, yürekten duyam, pek sevem. Bir adrenalin olarnen, mına, bala, bala, balanen işlegen soñ men bir polojitelnıy energiya alam, bilesiz. Pek sevem balaçıqlarnı. Yılnıñ soñunda siziñ kontsertleriñiz ola, balaçıqlarnen qoyasıñız. Bu azırlıq nasıl kele, bu keçe, olıp keçe, kontsertler nasıl olıp keçe? Pek çoq azırlıq köremiz, butaforiya tarafından, muzıka tarafından, mına episini toplap, soñ balaban kontsert yapamız. Balalar pek çoq repetitsiyağa qatnaylar. Sağ olsun aytmağa bizim analar, baba, analara, analarğa, olar tırışalar yañı kostümler tikmege, repetitsiyağa aqşam mektepten soñ repetitsiyağa ketireler, sağ olsunlar. Yaltadan da qatnaylar bizde balalar, pek çoq bala keleler. Yol uzaq, oğa baqmaylar, ketireler, sağ olsunlar. Ansambliñiznen çeşit regionlarğa gastrollernen qatnaysıñız. Bu, bu kontsertler, bu çıqışlar nasıl olıp keçe ve oyunlarnı nasıl qabul eteler? Bizde festival Feodosiyada keçti, biz birinci yerler aldıq. Mağa yer fahr yapmay, men balalarğa aytam, Balalar, siz sanağa çıqasız, körsetesiz nasıl qırımtatar oyunların oynamağa, bu, mına bu iş. Men balalarğa er vaqıt aytam, ögretem, sanağa çıqqanda siz qırımtatar obrazını körsetmek kereksiz. Ebet, olar festivalğa baralar, konkursqa baralar, sanada olalar, bu birinci, özün körseteler, Begeneler, nasıl öz halq oyunların oynağanda tırışalar körsetmege. Maya hanım, çoq sağ oluñız bugünki subetimiz içün. Şahsen sizge, Qırım ansambline büyük muvafaqiyetler tileymiz. Bizni quvandırıñız, sanada ep yañı oyunlar, postanovkalar, kompozitsiyalar köreyik. Kontsertleriñizge barayıq. Teşekkürler. Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Körüşmek üzere, sağlıqnen qalıñız.